Bonjour, bonjour. Salama betsika jiaby kory roagny zay. Fianakaviagna. Mamadou Seny eto. Maro be boka nareo mivolagna, Mamadou Seny tsy regny mitsy anao, aia anao zoky, aia anao baba, aia anao dadilahy, aia anao zama, isan-karazany ato zegny anareo. Marigny. Tsy regninareo marigny za satria za boka fa olobe. Maha olobe matoe lahy za karaha ty zegny, misy fotoagna mangigny malaky ny ratsy endriky mbaloha. Fa tsy raha ikapokapoko fo zay raha jiaby manjary volagniny, antena tsy tsaiky, tsy zegny ny atao. Fa koa fa mivolagna, misy raha misy dikany. Donc niany tapa-kevitry impody amitsika eto za manandra koragny hely. Satria baka raha ampirenena io baka izy io baka hitantegna fo. Fa antegna zegny minia mangigny maloha, malaky ny raha. Fa izy io ndraiky hita fo. Ka za zegny eto hafa mitsy regarana, hafa mihitsy raha tiako ikoragny. Mety tsy araka le raha eritreretinareo, fa eritreritrinakahy fo aboako eto satria izy ty boka samy magnaboaka hevitrinany eto olo jiaby ambom-pihonagna eto. Ka za io zegny eto hevitrinakahy amin'ny firenena ty koa aboakako. Da boka misy raha mahempaka za ato. Misy raha hitako ato, zegny hoe magnano kajikajy politiky, risy teny, magnano kajikajy politiky, PRRM, tsy haiko. Zay bo raha volagninareo ato. Oza ede. Izy io may Mikaely magnano kajikajy politiky, ndraiky isy teny. Sa nareo koa mbo magnano kajikajy politiky. Azavadibadiky baka volagna, ataova mahitsy fo. Anareo Tananarivo, anareo magnano kajikajy politiky aminany io fa tsisy teny ndraiky Mikaely zegny. Azo ma tsy mahay raha agnatin'ny lohanareo io. Efa hainay raha agnatin'ny lohanareo. Halanareo io Mikaely. Za teto fa nagnano video ndre mandeha hoe halanareo Mikaely io satria nagnino? Tsy merigny, tsy hova. Zay baka na halanareo na tsy tianareo zegny zegny. Anareo misy mivolagna hoe mba iala mivolambolagna hova. Zahay mo nanampoagno ny volambolagna hova zegny. Anareo mivolambolagna koa tia isan'andra baka mbo iala. Fa tsy zahay fo zegny volagna nareo ivolagna zahay fo andra manaly. Zay baka tsy aminany baka koragna karaha zegny zala. Tsy izy baka zegny. Anareo ivolagna koa tia fo andro manaligny, anareo ndraiky tsy mety volagniny. Anareo mazovy. Atsika ko nefa tsy fahampanjaka. Anareo tsy roi. Fa aza mifankadala. Je. Atsika samy malagasy samy mipetraka eto mitovy fo tsika jiaby io. Fa anareo ny agnano kajikajy politiky fa tsy Mikaely ndraiky Steny zegny. Za mahita raha volagninareo ato, député Steny magnano asanam-pagnatanteraka, ke nagnino? Rendez-vous Madagasikara manjary na magnano asanam-pagnatanteraka, ino ma problemin'izay? Tsy hitako problemin'izay. Ambila agny izy magnano izy koa mahavita zala. Ambila izy magnano izy koa mahavita izy. Tsy magnino zegny?
magnino edy mizegny ino problemin'zegny sy mahita lalagna ke avoniny akao fô atsika mo tsy mitady lalagna ampandroso atsika fo na député magnano azy na izôvy io tsisy député mandeha magnano asan'ny mpagnatanteraka zegny raha tsy mahazo alalagna avy aminy filoha ao matoa sy teny mandeha magnano asan'ny mpagnatanteraka zegny azo alalagna izy avy amin'ny présidentiaux zay vo izy mandeha magnano zegny io moa sambanareo nahita député mandeha mitsakandafy sambanareo nahita député mitsakandafy moa tamin'io sy teny io tamin'ny andran'ny président nareo Rajoelina teo erijaky alefandafy synthétique tsy magnano asan'ny mpagnatanteraka fo reo amin'igny fa izy io zegny rehefa tsy ninareo le président de voay fa rehefa ninareo izy mpanjaka anareo magnano kajikajy politiky atahoranareo i Mikaely tsy ho lany président satria miasa tsara ho avy fifidianana ho lany zala izy hiala amitsika merigny ato ifiloam-pirenena io zengy izy alanareo io aloha korintagna zala korintagna diany zao fa inga io koa tsy korintagny ho lany izy io zay fo boka dikan'izio kajikajy politiky zegny zay ty koa zala fa be efa maro koa vary laninay ty efa maro raha hitanay tito zay tsy mpagnano politiky fa zahay mahazon-draha tsy anareo fo manantsaigny mahazon-draha fa zay ty mba mahazon-draha kone izy nambarako anareo nangongagna ratsirika 91 efa tito edy za ary efa nandrenjara zay nangongagna ratsirika fagnondrony tamin'ny 2002 mbola tito fo koa za ary nandrenjara 2009 nandroaka ingara valomanagna to tito za nandrenjara de bon 2025 mbola igny za hitanareo nandrenjara fa ho za taminareo za tsy tia politiky ka zegny ny antony tsy agnanaovako politiky izy koa fa vita grève za efa mangigny edy fa malaka sistosy amin'ny fiainagna anakahy satria za mandeha magnongagn'olo mandrenjara amin'ny fagnongagnana zegny amin'ny grève zegny tsy raha midika andeha hitady plasy karaha nareo io fa le olo efa tsy nanjary ake maempaka za mandeha an-dalambe fa tsy ary agnatin'ny lohabako-nakato ndraiky andeha angataka président fokotany na andeha angataka ben'ny tanàna na andeha agnano ministre na andeha hiady plasy heliny député iko tsy ary tagnaty lohako zay fa ny agnaty lohako fo anao koa fa tsy manjary alagna eo fa ino ma raha tsy manjary amin'ny Mikaely ty tsisy raha tsy azombavanareo mangalatra volamena lefa Dubai hay firy volamena nangalarinareo teo ny Andry Rajoely takatra Maurice takatra Comore takatra Dubai isan-karazany halitra nataony anga io fanagnanareo tantananarivo to volamena jiaby nangalariny boka aminay aty tanagnany volamena zegny boka aminay aty na zay tsy maresaka ke ambila agny izy mbo mamango agny ambila izy koa mango vangoa Mikaely azala izy mo zare fo mahay magnondragny izy vangoa agny atsika boka tompizo ninareo mangalatra tsisy raha manjary ataonareo gigny ao satria ninareo izy io anareo boka ty hagnano mpanjaka hely amin'ny Madagasikara fa rehefa koa ty zegny eo tsisy raha nao za koa gaga aminareo
na lambany vadiny fo anaty valizy indesiny ao efa ataonareo volamena 10 kilo satria côtier rehefa côtier zany tsy mahay mandeha jet privé anareo fo rehefa côtier tsy mahazo miboaky Madagasikara anareo fo mahay mandeha Dubai koa ny tanàna tsara misy olo mba tia andeha agny fo mandeha dadilova igny ta Dubai tagny nagnano vakansy tsy mpitondra fanjakana ça veut dire que tany tsara agny izy koa fa tia andeha mandeha zala tegna koa misy moyen mandeha na za io koa nisy moyen za marefa tany fa tsy midika andeha hitondra volamena olo jiaby mandeha agny fa anareo zegny rehefa tsy ninareo boka Tananarivo filoham-pirenena tsisy raha tsy azony vavanareo ambonin'ny tany ty karaha zegny koa sy teny zegny mbola tsy député fa na enandendafy na vadiny vazaha ke ino mo raha tsy hainy andafy any heny tany jiaby rariny izy magnampy PRRM ampiany zala hoe alono ampiako fa za efa zatra mandeha aty mandeha ary ampiako anao hagnatsara i fitondragna Madagasikara ty io volagninareo koa hoe io koa magnano asan'ny mpanatanteraka ambilao agny izy magnano asan'ny mpanatanteraka rendez-vous-nay madiniky ty koa zala fiainagna tsara fo zay tsy miasa loha na magnano asan'ny mpanatanteraka na magnakory fo izy koa fa mampandroso Madagasikara ty zegny ninareo tao tsy nagnano asan'ny mpanatanteraka ino raha nanjariny tsabony olonareo tao nampahanitry Madagasikara ty ampigadragadra olo amon'olo zay fo asany Andry Rajoely tao avy koa angalatra torty angalatra volamena tsy nagnano asan'ny mpanatanteraka tsy nagnano asan'ny mpanatanteraka izy magnandeha ferijaky andafy agny magnandefa député Nosy-Be alefa andafy agny etc sisy ino fo asa diandreo agny fa comme izy meriny karahanareo le teo ambony teo ninino raha tsy manjary ataony digninareo fo 9 taogno digninareo fa côtier izy io efatra volagna naviany teo tsisy raha tsy azo mbavanareo zegny hoe volamena Dubai zao magnano asan'ny mpanatanteraka kajikajy politike sisy anareo magnano kajikajy politike satria nareo tiagna ampody ravalomanagna ambonin'ny sezy io olo jiaby ankadalenareo za teto volagna taminareo Madagasikara koa volaniko efa nivangenareo amia zahay anjaran'ny volanay koa azonareo izy koa fa voavanganareo Tananarivo i Madagasikara io amia zahay anjara volanay nivanganareo i Madagasikara io baka amia zahay biaka zahay mandeha ninareo i Madagasikara avyo fa matoa zahay mbola eto tsy voavanganareo i Madagasikara fa tsika za mifankalefaka imo raha tegna mahavingitra anareo Mikael mivolagna ampakarigny 24% ny tetibola mankany amin'ny faritany zegny baka izy tegna halanareo io halanareo satria tianareo zany 0,1% ny vola alefa amin'ny faritany biaka le faritany tsy mahavangana tasy lipo isikiny anareo amin'izay ny mpanjaka vola mena jiaby avy amin'ny faritany hoaninareo torty jiaby avy amin'ny faritany hoaninareo zay boka programmanareo zokony hainay fa ngiaty zany mba côtier zany ngiafy loha ty am'izao fotoagna de hita marigny ne raha nivolagniny vola jiaby ozy mivory aminay ao tsendriky nisy président nagnambara raha marigny magnanjegny
halanareo amizay olo mivolagna ny mary vola jiaby izy vory amineo kenony antony zegny halefa amin'ny faritany ny 420 isanjatony zay le budget augmentation de budget ho agny amin'ny province halanareo marary aminareo ozy izy anareo izy koa zala tanterahy Mikael Randrianirina i 24% de budget alefa amin'ny faritany zegny toeky atsika lasany guidro re mandrakizay sezy io zegny izy kajikajy politique ane zegny ni raha halanareo io zegny raha halanareo tsisy raha hafa fa zegny raha tegna halanareo raha zegny satria hainareo fa ho ty azy faritany jiaby io ary tsy resinareo koa fifidianana fo itsabony la tsabato tsy resinareo boky faritany satria marolo ary raha tsary nisy tamin'ny faritany boky zegny budget 24% zegny budget napetraka nareo tao letry zay 0,3% kikoa impactre 24% ifidiny faritany izy io olane diany zao korontagno zala zegny raha ataonareo io tsisy raha tsy azombavanareo amin'izay kofalidaya nananana karany vaza patati espagnol portugais tsisy raha tsy azombavanareo za mijery zegny za tsy mijery zegny zala zay ty tsy lefaka Madagasikara tsy ninareo izy raiky fa nintsika jiaby fa za mifankadala zay tsisy raha tsy azombavanareo kofalidaya zany fa matsakitsaky aminareo letra va mibetro-nazy jusque amin'ny faladia anazy azovy tamin'ny président nareo takao ma tsy ninagna volan-karany zegny zovy ary zovy tamin'ny président nareo takao tsy voky volan'ny français fa izy koa fa nareo le raha tsara fa rehefa côté ratsy zegny io mba zovy tamin'ny président ny assemblée nareo tao mo navita karaha ataony steny zay ministre ilaigny amin'ny président amin'ny assemblée tonga ny steny tao sindry mba zovy président ny assemblée navita zay na président ny assemblée raiky avy aminay agny mbola izy président ny assemblée takao ny tindreny andro rajoelinareo io tsisy raha tsy abony tao ko tsy merci président ozy aloha ry oui boaka raha raiky izy aloha ry zay président zegny président ny assemblée tsy raha magnanjegny président ny assemblée izy karaha izy ataony steny masiaka lazany marigny sahy sy sa zay ministre ilaigny ake mila avy ake tetibola mila lanigny bravo monsieur steny toizo karaha io fa côté io halanareo mboany taolany halanareo anareo mivolagna hoe matatro team tsy matatro team fa anareo team no matatro zegny ny marigny anareo matatro Mikael tsy ho lany anareo matatro sy teny tsy ho lany ake fô satria nareo mieritreritra azy latsaka baka nefa izy finagnambara za tsy latsaka fô anareo matatro zay le kajikajy politique halanareo raha ataony avy rivodoza mandeha miatriky rivotro miaraka amin'ny vahoaka Mikael latsaka rivodoza tamazinga 3 jours izy efa tagny fa raha misy vahoaka tsy nahazo vary tsy defony Mikael fa defony aretigny napetraka nareo letry zay satria nareo tantananarivo reto nareo mpanao politique ny tananarivo reto ane izy mampianatra jery tsy manjary raha rasaigny amin'ny vahoaka rasaigny amin'ny ankohona le vahoaka misy tsy mahazo
fo Mikaely izy nitondra raha jiaby urbain jersey rasia am population manontolo mazava ninazy sisa mazava igny tsy adidinazy eky raha misy tsy nahazo fa izy nagnano niasany ary hene le raha nataony hene konjeny zeny koa nampangigny zay hene le raha nataony sady zay ty koa zay la tsy lefake nanareo tianinareo ke zay tsy ho tianinay koa jibaka tsy marigny zay baka tsy marigny firy taogno zay ty nataonareo babakoto nataonareo rajako ela zay ho lasany babakoto reo azo mena seza mihitsy reo babakoto reo izy ake baka azony babakoto zay la babakoto ziny tsy raha digninareo force babakoto ziny matanjatanjaka force nareo baka mbla babakoto agnano azy vangoa babakoto vangoa zala eo tsy solankilofahany merigny reto fo no nine zay mankatianao zay mankasitrikanao indesany tany Mikaely indesa jay karaha zegny koa no zandrilahy sy teny yenta boligny yenta baba hoana eo tsy solankadalandreo matatro zo eo tsy solo matatro tim zeny fa tim matatro karaha efitra volagna naviagna teo anareo fitady fomba etriky ny azonareo angalagna azy amboniny sizy io ninareo teo 9 taogno ambela nareo vo galabo vokisa tsara kibonao Andry Rajoelin vokisa kibonao rehefa voky anao vokisa koa mialy vokisa arena vokisa daholo izy rehetrarehetra hoany daholo volany reto babakoto reto atelemo minananao Andry Rajoelin zegny fogna raha nataonareo tamin'inareo teo 9 taogno ninaizy io ty mbola efitra volagna fa tsisy raha tsy jabognaninareo ala eo io non tsisy miala eto vangoa fo Mikaely ambilafo ro kapokapoko koa io fa fombandreo izy koa fa kotia ireo fa tsy maintsy kapokapoko karaha io fo ambila ro kapokapoko tsy magnino fa indesa boligny tondranao io aranao mampanjary tany ty raha vo agnano anao vangoa tsara be anao tsy maintsy elingelegny reo karaha io fo fa vangoa fo i raha nataondreo io ataovy amindreo koa matoa ireo magnano zony tsara zio ao aletahaka koa zio ngia Mikaely zao boka fombandreo avy teo Ravalomanana tsisy olo tsy nigadrogadrany Ravalomanana nitety Madagasikara avy teo Hery Rajaona ary mampiaminy tsisy olo tsy voasambotsambotra mombiny gadrany avy te eky baka babany gadra Andry Rajoely hatra amin'ny hanapaka latakolo eky ranontsabony donc fa tafahoatra eky raiky tsy olo tsy gadrogadrany Mikaely je m'adresse à vous gadra koa zare izy koa fankalefaka sambora koa zare tamin'ny andron'ny Rajoely gagazo fa amin'ny andronao ankety voaely koa le terme azo atao gagazo eky fa ataovy katakata koa afahazo agny koa zare zegny raha ilainjare
ko mikapokapoka agnano déstabilisation tonga de roaso finoa koa agny fonja marobe namboariny Andry Rajoely finoa koa fa no koa ivavaka loatra no efandro io fa ela nagnanaovandro agnarana antsika io babakoto ça veut dire que tsika tsisy andro tiavandro atsika na karakory eto misy zanako aby zay kotie karaha za ato mivolagna anao le baba aza magnania anao fo aza zarizaraigny Madagasikara tsy mety anao le mivolagna merigny zao hay ka i merigny mivolambolagna kotie i zegny mety fo fa za mivolambolagna merigny zegny tsy mety aminareo zanako non j'ai dit non zegny baka tsy marigny aminaka za kony managnila silamo zay avy morony agny ilanakaty za zala mifombane tsy magnanjegny koa misy manefa tsofiny anao ankavia vangoa koa ankavanagna anazy zay nine aminji fa tsy karaha beboliny katolika koa mivolagna hoe raha misy mamango takolaka ao ankavanagna tolory azy koa ny ankavia au contraire an'zegny zahay tsisy raha misoratra magnanjegny amin'ny mosahafa tsisy misoratra zeny amin'inay ao rehefa namango zahay ankavanagna vangoanay koa ankavia anazy ka imerigny reto tsy voly rehefa kotie isan'ny teteky re kotie tsy nandeha soletra reo re kotie aminareo re kotie babakoto reo andevotsika nge reo raha magnanjegny zegny mahafaly anareo fo faly fo nareo mitandregny hoe atsika andevondreo andevo karakory matsika io andevo zany efa tsisy eto isan'aligny fo misy andevo eto fa matsagna tsisy andevo amin'ny aligny oui sambolo andevony vadiny ko faligny andro fa matsagna eto fa tsisy andevo zany fa mitovy fo olombelogno jiaby aza mifankalefaka ky aminareo le mivolagna hoe aza magnani le baba aza mivolambolagna merigny magnani anao fo tsy mety le fampizarizaragna fa atsika olo araiky andre olo araiky aminjare fa tsy zaho satria reo merigny reo nge tsy olo araiky aminaka parce que reo mivolagna fa atsika babakoto iro olo ndraiky babakoto tsy raha tragno araiky ro tsy tragno araiky olo ndraiky babakoto zany agnaty ala fa olo an-tanàna anareo mivolagna hoe tsy mety le baba zay miteny karaha io tsy mety aminareo fo mety aminaka fotony za tsy babakoto baka za olo fa iro magnano za babakoto tsy mety aminaka bonsoir daholo Amady hoe sali Amady sali Angèle ok karaha zegny tsy mety aminakahy za atao babakoto zegny tsy mety aminakahy rajako babakoto andevontsika zegny ni raha mahazo atsika anareo mbola mivolagna za mivolambolagna iro volagna baka iro anareo merigny io aza mivolambolagna zahay kotie ho ataova iro koa magneky zegny za koa mba magneky tsy volambolagna iro fa ro koa mbola mivolambolagna atsika fo za ty zala ivolagna iro fo satria koa misy mamango takolaka anankavia vangoeko koa takolaka anany ankavana point c'est tout fa za tsy karaha katolika zegny ke rehefa voatefaka ankavianao miazika ankavanagna tsy ho faty anao da tsy magnanjay zegny edy izy koa fa tsy tiako fo ary koa fa tsy tia za tsy tiako koa manjy koa fa tsy tia za tsy tiako
imara nampitambeziko ro bon oza Mikaely indesy Madagasikara zay ty andeha amponjaka any alifasagny fondre ny fonja namboariny Andry Rajoely zay nagnamboaran'izy mo ampidirigna atsika fa tsy mbo manjary ampidirigna zare mbo ampidiro agny kapikiro anabatabanao miasanao koa zala sambora atsy foragny azo mihinany babakoto ny fitondrana ao anatin'ny 100 taona tsy 100 taona boka ke azonao izy azonao ke boka zamiagna koa ary zay ifidy anao ambaranao lasteny marigny zay ifidy anao zay azamiagna zare ka izy indesa ringy asy teny toiza asanao fa tsara ataovy agny asan'ny mpagnatanteraka agny tsy rarahako ary andre dimlahy ko PRRM ko Mikaely andreka mitondra volamena mandeha Dubai zany indesa agny volamenantsika bikiziro ientagny ima volamenandro volamenantsika zo na iro mahay mitondra azy Dubai agny ke anareo tsy hay hitondra indesa agny zala indesa agny ima volamena nangadigny Tananarivo to volamena baka aminay aty izo ienta agny na iro mahay mitondra ke anareo tsy mba hay hitondra mba mitondra asa anareo miakara ambony jet privé ienta agny le ambidinareo mba hitanay ny vokany baka mba magnano tragno anareo amin'ny université aminay aty mba ampakarinareo 24% budget-ny faritany zay mba hitanay vokatra le indesinareo fa le indesinareo tsisy mimpody anareo koa tiagnondragna ondramo agny zala indesa Mikaely vangoa wana io baba wana zay wana io baba anao fa miplasy io tandremanao malemilemy wana baba wana aondramo agny volamena io ima volamenandro volamenantsika io aondramo agny ailany iro nipetraka teo zay ero mahay miakatra fa nantika 350,000 euro zio ty efa bolagna navianao teo 770 euro ny roro merci baba kara io olo miasa baka nandroro ero ça veut dire que niakatra rankariagna toiza baba toiza ivolamena naondragna nareo zany bok'izy nampirorogny ero bravo aondramo maromaro fa volamena naondragna andreo ny nampiakatry ero fa le naondragna nareo tagnatin'ny telo volagna io nampijotso ero io aondrama ndraiky koa io tsy boka amindreo volamena io baba boka amitsika ty ienta zala olo ataon'ro babakoto lava io na iro dokitry ke iro dokitry magnano atsika babakoto azo mihinany babakoto amin'ny fitondrana anatin'izay taona ambory amin'izay ro zio io satria haindreo sy koa avy fifidianagny olany anao io Mikaely zegny anizy io efa haindreo boka raha ambory amin'izay ro tsy ratsy ataondreo zio ty tsy ratsy azombava fa tsy eratsika regny atra amin'ny député solombavamboaka sy teny magnano asan'ny mpagnatanteraka zegny alandreo hola magnano io sy teny izy raiky député jiaby tamin'ny andro Rajoely take
zoviny tsy niasa on magnano lalagna on magnano ino hone zegny mo tsy asan'ny mpagnatanteraka impiry za mahita député ny Tananarivo akao mitokagna lalagna namboary lalagna namboarindrô egny lalankely mombo coin jiaby ze mo asan'ny député asana mpagnatanteraka ça veut dire que député jiaby nagnano asan'ny mpagnatanteraka fa mifankadala efa tsy hainareo raha ivolaninareo fa tsy hainareo fa volagnany marigny hoe côtier halanay hitondra ity Madagasikara ty ze Mikael anao zalazy malemilemy tsy sitraponao na tonganao colonel io fa sitrapondragnary ambony eo ampiasa edy ma colonel anao edy fa anao za mialakeo ary anao ifidine ze si teny oana baba oana alifasa raha io raha enao io ze lafa 3 mandanao takoke ataovasanao aza mifagny amindrô io na zovy ipetraka eo rehefa babakoto halandrofo ze satria nitiandreo amin'io ne ravalomanagna mipetraka eo tsisy na itojo ça veut dire que irofo satria irô baka mpanjaka one mpanjaka zegny pese mpanjakan'ino irô io rô zegny mpanjakan'ny malagasy Madagasikary atsika jiaby ty babakoto mbombilahy edy babakoto itondra izy ty zala indesy ty babakoto indesa toiza volalagnanao ary anao ka fa tiagnondragna volamena aondramo agny je aondramo zala na bois de rose io alio fasy fo io tsy magnino io ko fanagnana atsika bijiaby io misy fanagnanandrô io tsisy volamena nangadigny ta Tananarivo to Tananarivo tsisy bois de rose irô magnano mahay volagna bois de rose io mo fanagnanarô bois de rose io mihetsikely bois de rose mihetsikely volamena io mo volamena narô bois de rose ke bois de rose narô lavani ke lavani narô letsi ke letsi narô io tsisy raha ninarô pomme de terre narô io mbo misy amindrô Dubai agny tsisy olo agnondragna zoagny ze fa fanagnanay io mba mila koa ze agnanony ataonay aminazy io zala vangoa io présidagna vangoa aondramo zala nintsika zo ampakaro budget irô fo magnano vavaigny tsisy raha tsy azony vavandrô eo zala isanandra avake narô zanako aby narô le mivolambolagna aza mivolambolagna mery ono baba anarô mba mivoa toetsaigninarô fa ambany toetsaigninarô zanako anarô zegny faly anarô atao babakoto atao rajako baba narô ndraiky reninarô tsy niteraka rajako tsy niteraka babakoto fa niteraka olo mba miovoa hely jerinarô mivolagna aza mivolambolagna ça veut dire zegny anarô koa fa volagnin'olo reninarô mangigny fo zegny fombanarô tsy zegny fombanay ty ze tika fa volagny mamaly izy ke fa raha tsy nanjariko ne ze baka ma misy imorengy anaragna aminay ty zala mba ahafahagna midefendre aignin-tegna ndraiky vadin-tegna zegny tika ny anaragny morengy aminay ty konay io tsy raha tradition mandehandeha ho azy fa ny anaragna mihitsy totoondry aty biaka anao mba afaka miprotéger vadinao ndraiky zanakanao fa anarô mivolagna za mivolambolagna merigny dikan'izegny anarô tsy protéger avagna konay arô anginy
igny foagneky ataony merigny andevo atao babakoto zaza la tsy tia zegny tegna tsy tiako ya za na za makoakoa mainty igny ty za tsy babakoto rô za tsy babakoto anareo le malegny zegny anareo donc babakoto zegny agny fa za tsy babakoto bon ça veut dire za koa babakoto irô dokitry zegny Mikael Randrianirina tianenao anao nihinay anao fidinay na magnondragna volamena anao mahay tianay fo aondragna anao bois de rose mahay tianay fo anao zegny izy raha ataonao ki mahay tianay fo anao raha ninay rô zay tsy raha lefaka na irô tianinjareo magnano raha tsy manjary jiaby koa ke zay tsy ho tianao valalany amboa tompony tsy tianinazy mavandy tianenao anao ninay karaha irô baka mihetsikely timma ya satria ninrô baka Ravalomanana ndraiky tojo Ravalomanana ninrô tiandrô na tsy manjary raha atao tiandrô fo karaha iandry Rajoely te 1 taogna nambelandrô teo fo tiandrô fo satria ninrô ka anao ninaiky tsy ho tianay non tianaynao aza mitotoko aby fa anao tianay zay tika farinao zay jiaby ty nde Tananarivo akagny andeha hagnano bagara zay kony mandeha ika fa tsy vitanao raiky afara zay jiaby avy amin'ny faritany fa zay ho avy agny rô andeha agny zay andeha hagnano bagara zegny izy koa zegny ilaigny zay efa babakoto ty moa zay mbola matatro bagara koa babakoto tsy matatro bagara zegny afara zay izy koa fa ilaigny bagara fa zay ho avy zay babakoto jiaby andeha agny zegny mba zahavanay olombelogno akô idiranay vagnaty ala ty mifankahita o baka fa tsy raha mihetsiky efitra volagna zay la nanderanao taky fitadiavandreo aonga ary izy io zegny irô ty za bénéfice amin'ny volamena io fo ndraiky amin'ny bois de rose io moa bois de rose narô io volamena narô ninay zay ty tsary nisy andro nandeha niady pomme de terre narô ndraiky tomate narô io ino raha iadivanarô volamenanay ndraiky bois de rose nay rô Mikaely apetraho zalahy eta fédéral biaka babakoto jiaby samy mitondra faritrinazy rô ery zalahy reto tsisy hevitry ya apetraho eta fédéral ambila koa ery zalahy ndraiky pomme de terre njare ndraiky poire njare vaky ndraiky tomate njare carotte njare fa zahay karakara lavaninay ndraiky bois de rose nay aty tsisy raha tsisy aminay ty pétrole zay mbola managna fo aminay ty amin'ny babakoto ty Mikaely amin'ny babakoto ty kony misy raha jiaby ka zarabe anao babakoto lasa président amia babakoto ny fahefagna zay fa o za tsisy miala eto président na ino kidona na ino kiatra tsisy miala eto anao fo président avy fifidianana anao mbola lany fo anao raha ilanina marigny zay ko nifidy anao marigny zahay tsy fidy tim zeny zay ifidy anao rô zay tsisy miala eto ya fondriny
Agny Voemara amizao misy fasimento koa. Io koa mbola halanjareo io. Aminjareo koa boka tsisy na ranomasiny tsy misy akao ke. Io zo miasa alohan'ny trondro hely vari kopa io. De tsy miasa alohan'izy. Zaboka tsy tiako le te mihinagny trondrony kopa io. Sady tsy hoan'ny babakoto trondrony kopa io. Trondro an-dranomasiny zeny hoan'ny babakoto reto. Fa tsy trondrony kopa io. Mankadala ologno reto. Anare tegna efa mahetsika zaha nare. Zay, karaha nare hetsika zaha koa za hetsika nare. Marigny zeny. Jamalo la vérité si teny. Indesy i filohan'ny assemblé i rô. Indesy izy. Aza mialakenao. Ary izy koa avy fifidiana. Anao boka tsy maintsy mbola lany ndraiky kanao. Anao lany mbola anao koa atao président d'assemblée. Ya. Mikael lany lasty boka président Mikael izy amizeny. Tsy pererem matsony. Ya. Zaza la hetsika minira io labrito. Tsisy raha tsy azo mbava. Takegna tsy tianay français. Mandeha Russie izy. Lasagna Russie koa izy. Izao koa Russie. Efa savy dire. Efa mazava loatra ny agnaty lohanareo fa le mahakoty azy mihitsy no alanareo na ino raha volany na ino raha volany. Avake tianareo mihinagny volamena ndraiky bois de rose, letchi, café, cacao, lavany, sisa zegny alanareo. Nefa io tsy raha fanagnanareo. Ery jirofo jiaby. Itsy ninareo, ninay. Ambilaza hinagna raha nay. Aondramo Mikael. Aondramo ro. Ino problème nzay? Ataova hitandreo maso agny izy koa zegny tiandreo. Ampidira amin'ny jet privé. Indesa. Aondramo agny. Io mo fanagnandreo. Fanagnantsika. Zay. Izy ka fa mahame loatra aminao andapa ko. Antsova aby zay jiaby ty fa zay ho avy agny. Hitako reo babakoto tsy mamatahotro. Nje. Babakoto zany mibidoko agnaty ala mbola misy raha tahorany koa. Antsova. Agny mifankahitany babakoto sy ny dokitry. Zegny ediny eka azavaigny amin'ny raha ty fô. Zay ty ro tsy naefa amin'ny raha magnania. Za tsy miasa lohan'ny aomby be ronono zegny. Ambilako aomby zany anagnanay. Na zay aminay ty misy bobo aomby. Ndro Tananarivo tsara misy bobo aomby zany. Aminay ty fô misy bobo aomby zany. Voemara ry kapitalin'ny aomby. Atiliara agny kapitalin'ny aomby. Aminay aty. I aomby be ronono tsisy olo miasa lohan'izy. Ary tsara ny adivanay. Tsara ny ady aomby be ronono nareo. Fanagnanareo boka aondramo. Anareo tompiny. Tsy raha magnino. Aondramo a Dubai agny pomme de terre nareo, karoty sy sisa nareo jiaby. Tsisy olo volagna nareo. Fa izy koa zay agnondrana volamenanay zay mbo izy volombolagny. Zutry nareo. Ifo boka raha mahala nareo koty mipetraka aky. Satria nareo tia njakazaka amin'ny volamenanay jiaby. Non. Son excellence monsieur le président Mikael Randrianirina et les 4 conseillers là. Aondramonareo agny. Tsy magnino fanagnatsika zo.
indesa igny ede avao ty afitra ty mbola tsipiko hely za teto fa avy nivolagna taminao systemy hoe alakao za i député tegna nagnany amin'ny Ravatomanga ty za karaha mbola mahita député tagna ankanjony Ravatomanga main droitinazy zegny koa fampinana masaka sy ny manta aminazy ny lelitra lavatenazy la ty za mieritreritra mbola miriery agny tsy nalanao aro ino antony izy la mbo ala edy fô igny fô raha tsy tiako hely aminao systemy tsisiky ankoatran'igny iko tsy hainao agnarana zare hitanao vidéo naty contacté za amiako anao agnarana zare ala agny ro mamindra virus aminao ko fa rany zare fo amono andre dia satria zare olo Ravatomanga loatra ary mbola mitarimy ankanjonazy zare jusque mizike hatra ny patalognazy mbola mikajy aminjareo ambelana andre libre ko zare alako zay mamindra virus fô ankoatran'izany bravo siteny bravo tiako raha ataonao tohizo hatramin'ny farany karaha zegny koa Mikael bravo merci mboany amin'ny vadinao merci manjary raha ataonareo tohizo aondramonareo agny volamenantsika io alfaso bois de rosentsika lavanintsika jirofontsika fanagnana atsika ire atsika mampiasa azy alfaso le président io volambolagna anao ko eko fa tsy voatotronao afaro zay jiaby fa zay ho avy agny zegny edy za ty tsy mijery zenix zen o zay ty ko mbo zen take fogna tsika jiaby nagnano guerre contre Andry Rajoely zany tsika jiaby fô Andry Rajoely tsy nanjary raha nataony zeny nangalagna azy ty fô araiky ty mety raha ataony fô halanareo ndraiky izy io satria babakoto indeso babakoto hoana babakoto hoana aza milagna mihitsy zay ataovy mifahaizanao azy zay donc ny azoko atolotro androany bravo tohizo hatramin'ny farany rasirase ty vidéo ty mba ho tonga amin'ny Mikael ndraiky systeme afatra na tegna tiako tonga aminjareny hoe aza miala kondre na ino kidona na ino kiatra avako aby miangavy milela paladia andre jiaby partager ataovy tonga amin'ny systemy ndraiky tonga amin'ny Mikael agny ity vidéo ty aza miala kono Mikael indeso Madagasikara anao ny filoha tokisanay ohatry zegny koa anao siteny anao anao président ny assemblée tsara indrindra tao tsy endriky nisy navitany nataonao reo président ny assemblée rehetra ny fandimby tao de anareo rolareo ento ny tany ento aondramonareo agny zay raha manjary aondrana nintsika aby jiaby io tsisy ninimeriny zay bon bisou daholo sotra betsaka nagnaraka apartahanareo vidéo tsika havako abe tafandrimandry joro tsara avy amin'ny Mamadou Seny amin'ny androny any ty samia mandro mafao vatagna fa commencé lera mizaha sakafo fa Ramadan moa tsika io fô efa tsy angiabe masoandro zay donc tsodrano anareo jiaby